No manye no jeyo, ujonye jo. Ujonye kene jebo? Jodi dano gun thai, silo gun thai, sadhona gun thai, sraddha gun thai, bijjo gun thai, tale ujonye jebo. Ar jodi sriti gun thai, tahole jodi progga gyan thai, nirban. Te se progga gun thele nirban jai. Ini gotte gotte jekke progga obo goi, te nirban jebo. Nirban gele sidu mrittu nei. Hudu anonto jibon. Te ikke ei tumi hi hoide ei ikke area-t ago, ini ekkere border, ei hi hoide hono subide nei, rasta nei, ghat nei, te onno subide bolte hissu nai, tar poreo manuj hi nei, idu duge duge jin hani hador. Te manuj jodi buddhi thai, jodi punyo thai, nirot jodi hormi oide oi, tahole goribottun tha oye hoda hodokkon lage. Bohut dega jai de ekke Bangladesh-ot do, oi Sajek, Sajek iya settun, Sajeko hulettun, Sajek hole ekka ruk ranga jaga mone goro sidu. Sajeko hulle ole ekka nahos goronde ai. Hintu ekke se Sajeko hulle hole, hintu bare bare sele malen, idu sabagot thiye manucchuno sei Sajegottun uguredi jei no paron. Ejek bulle bele hiya, Bongal tuli jeinei jei, en menne hoide. Sajek hulle hoide idu college, university, college-anit bej bak Sajek hulle olakke head teacher, professor. Mane ette BCS cadre oyon, MA pass gocchon, tahole tara oi je sabak jagat tara netritto dedon. Tara hin tara ola jan Sajek hulle hole hitte tara iya, prahas no goron siyeni. Hintu Sajek hulle tara Sajek hulle manuchunore jara duo jagat thiye, jara hi hoide town-o jagat thiye manuj, tarar ugure tara teacher giri gotton. Siyen hi ekkan gun, hi gun? Bidya gun. Tahole bidya gun thele jiyot obo ok, bhat hebar ekkan, bajibar ekkan sujog oi. Tar pore se bidde hi hoi pare? Jemon, iya, projuktik, prokousolik bidya, tar pore akkorik bidya, bidyan, bidya ole jemon dhori icche karigori bidya, iya, dhori je hono ekkan engineering bidya, ba je hono, dhori icche ekkan driving golle, driving guri pare. Te se manuccho hamot lage. Jehetu bidyar ekkan jinis olode hamot lage. Te se bektibo je hono jagat baji pare. Debe lage, iya, driver nei, ekko gire hoi pare, ekko driver lager. Te driver ekko te proyojon mone guribo. Driver je tar hi hoi dorkari ekko bekti. Te aro ekkan gun age. Drive gore, gari sale jane hinei. Te hamot lage hinei bador obab nei. Hissu no jane te. Bana guru jora moj jora pare. Tale hudu olo ar siyen? Tahole sitte bidyar kodor age. Te tumi idu, idikke rura jatene dei. Te ja hok, iya, Sajek hoide manuj judi uccho sikkha sikkito paron de oi, tumi ete no paribe. Te sidikke ai. Je tumi je idu jidikke ago, sidikke Sajegot nino mane mone goronde ai manuchchune. Hintu asole tara dega gore de advance oi jeyondoi. Tara ekke oi America, London-ot je Sajek hulle, London, America, Canada, bibhinno jagat jeyon, dej bidejot. Te sidu lakh koti koti malik oi jeyondoi. Te aje manuj gorib, gorib biline manjore girina gora no jai, osikkito bili girina gora no jai, manuj poriborton oi paron. Osikkito theke sikkito oi paron, tar pore gorib theke dhoni oi paron. Judi poribortonor dikko judi tara judi se pottan dhurile, jemon abo jemni gorib, juo hara hor, dabbo hara hor, alsi, gyan buddhi nei, tar pore pani utte goro dhormo tormo nei, punyo punyo hobor nei, ar sibe hudu balet. E do do gora. Alla munye jebode aro. Hintu tui ai gorib. Tor judi silo gun thai, tor judi kormo gun thai, ekka nirolas kormo goror buddhi guri ham guri jor. Ponchobarshiki porikolpona niyeni ba 10 barshiki porikolpona bej ole. Tar mane olode hi? Porikolpona hare hoi? Siyan bekti jibonot lage. Paribarik jibonot, bekti jibonot, jemon dhoro jaban taban, NGO guri guri tara goda bissoan dol gojjon. Te NGO guri guri hi hoide, non government, hi hoide songsthan gurinei tara, songstha guri guri tara majoni goron. Tale iyen hi ham? Emla NGO ham. Ei besi haman te guribo, gorib tone balet guribo, hom sudet tenga iye dibo. Te hi hoide, ei invest guribo. Te se tenga undoi hoito manuj jar jar buddhi age. Te se balet dobo, 11 din lab obo. Bele one, hi hoide, 100 crore tengar bele huduggo sud etton. Bojore ijeb guri gare manujo bajodon. Jemon sidu hoi debo, jemon iye BRAC NGO, BRAC-ot sagori. Bele Homeland, sedokke ekko ekko songstha tai. Te sidu tara gorondey tenga loi invest guri garai manjore upokar goron, nijo tha oye ojon. Thik sedokke. Ei je protiti bekti ekkan plan, plan mane hi? Ponchobarshiki porikolpona. Bele mui gorib tem matro 4 bojor gorib tem de. 5 bojoro bidire mui tha oye ojom goi. Bele hi guri oi jebe goi? Tui ekka se haman tottun plan gora puribo. Hi engineer ho, hi ba ekko manuj ho, tar ekkan plan bektigoto tha puribo. Sigun hoide plan ba ponchobarshiki plan. Ar jodi besi jodi iye ole 10 barshiki plan, 10 year plan guribo. 10 bojoro bidire mo goribpan no tebo ar. 10 bojor pore, 10 bojoro pore goribpan bidai. Te mui dhoni oi jom goi. Sidikke plan ai. Ei sanye plan guri judi ham guri jaide oi, gorib hi todo gorib, gorib no tebo. Dega jai de bo, dejot do bibhinno jat dekkonge mui. Gaur guri guri han. Jonoman gaur guri manjo gorot. Ek malak piyonge sidu Marichet. Sidu hotte, ekko manje hotte hoide bhante hoide, ami olonge hoide ekka somajor hela pela, ama baba hoide hub buddhi suddhi hom elo. Sidikke obode ai, buddhi nei, alsi. Ekka mane posa bekkun gaburot manje gore gore. Te singiri, te suli jiye.